Góða kvöldi og velkomin aftur og fyrirgefðu bíðina og við verðum bara að byrja og velkomin Janos og Jón til að þýða fyrir okkur og just welcome Janos once again. Thank you very much and the stage is yours. A very good evening, everyone. Góða kvöldið öll sömul. It is really a privilege being with you. Enn og aftur, það eru forréttindi að vera hérna með ykkur. And of course, I just want to acknowledge the presence of God. Og ég vil auðvitað líka viðurkenna nærveru Guðs And I would like us to start with a prayer. með því að fá að byrja með bæn. Let's pray. Við skulum biðja. Father in heaven, our God, Faðir á himnum, Guð, we are extremely thankful for your continuous presence in our lives. við viljum svo innilega þakka þér fyrir nærveru þína í lífi okkar. Lord, we would like you to speak to us. Guð, við viljum að þú talir til okkar And we promise we listen. og við lofum að við munum hlusta. So be with us as we continue to study your word Svo vertu með okkur núna þegar við förum að halda áfram að rannsaka orð þitt. in regards to relationships this evening. Hvað varðar samskipti og sambönd í kvöld. We ask this in Jesus' name. Við biðjum þessa í Jesú nafni. Amen. Amen. One, two. Við erum að athuga hljóðnemann. One, two. It's not working? It doesn't work how? Do people hear it through the system or? We can use Can we record through this one? Yeah, if you just share it. Yes. Fine. Yes, sure. Okay. Yep. We are good friends with Jon, Við erum góðir kunningjar hér við Jón. and we are sharing the microphone. Svo við ætlum að deila hljóðnemannum í kvöld. Have your relationships in order. Að hafa reglu eða góð sambönd. This is my family, Þetta er fjölskyldan mín and this evening I'm going to speak quite a lot about family relationships. og í kvöld þá mun ég tala frekar ítarlega fjölskyldu sambönd. And not having better pictures than this, I just used my family pictures. Og þar sem ég hef ekki betri myndir, þá mun ég nota fjölskyldumyndina mínar. It is not that I'm boasting with them, Ég er ekki að reyna eitthvað að monta mig eða stæra mig af þeim. it's exactly the opposite. I'm humbled to have a family like this. Heldur þvert á móti þá fyllist ég auðmýkt þegar ég hugsa að ég skuli yfir höfuð hafa slíka fjölskyldu. I just feel that we are blessed having exactly this family. Mér finnst að vera mikil blessun að eiga sérstaklega þessa fjölskyldu. You know, when we talk about relationships, Þegar við tölum sambönd í almennum skilningi, many times, especially when we are at the start of a relationship, oft þegar við erum í upphafi sambands, and if this is a relationship between a young man and a young lady, og ef þetta samband á milli ungs pars, ungs manns og ungrar konu, many are asking the question, how much do you love each other? þá oft spurningun sem sett fram, hversu mikið elskið þið hvort annað? You know, that is probably a question what you need to ask around when you are a teenager or really at the young section of your life. Maður ætti frekar að spyrja sig slíkra spurninga þegar maður ennþá bara táningur og ungur. But as an adult, En sem fullorðinn I einstaklingur, need to suggest that it is even a more important question þá myndi ég segja að til sé mikilvægari spurning of how ready are you to forgive? sem hversu reiðubúin ertu að fyrirgefa? Have we developed a kind of a system in our lives that we can actually forgive?
Hvernig svona háttað í lífi okkar? Erum við búin að búa til kerfið sem lokar á fyrirgefningu eða auðveldar hana? And I would suggest that forgiveness starts quite early in our lives. Og ég myndi segja að fyrirgefning hefst mjög snemma í lífinu. And children can develop this so easily. Og börn geta móta þetta með sér svo auðveldlega. But as we grow older, it is becoming more and more and more difficult. En eftir því sem við eldumst reynist fyrirgefningin okkar erfiðari. And many times as adults, Og oft þegar við erum fullorðin, we offer 3 types of forgiveness. þá bjóðum við upp á þrenns konar fyrirgefningu. One, Í fyrsta lagi, this is the conditional forgiveness. þá það skilyrt fyrirgefning. I forgive you if Ég fyrirgef þér ef you do this and that and þú that. gerir þetta og þetta og þetta. And then we hold the other person as a slave to us. Og þannig gerum við hinn einstaklingin háðan okkur eða hálfgerðan þræl. That kind of forgiveness is actually harming both sides. En svona fyrirgefning skadar auðvitað báða aðila. Then we offer, or we can offer, partial forgiveness. Síðan bjóðum við oft upp á hálfgildingsfyrirgefningu. Yes, I forgive you, Já, ég fyrirgef þér, but don't expect me to forget. en ekki búast við því að ég muni gleyma þessu. And anytime you just come closer to what you've done, Og í hvert skipti sem að leið þín liggur nálægt því sem þú gerðir mér, I'm going to take out my notes þá mun ég ná í minnisblöðin mín and I'm going to list you exactly what you've done with me og in the past. ég mun fara yfir þetta sem þú gerðir mér í fortíðinni. That is not forgiveness. Það ekki fyrirgefning. That is probably partial just to calm the situation down. Það í raun og veru bara fyrirgefning sem bara til að lækka öldurnar. And then we also offer the delayed forgiveness. Og svo bjóðum við líka upp á í þriðja lagi seina fyrirgefningu. We say this, Við segjum þetta: I will forgive you, ég mun fyrirgefa þér, but just give me some more time en ég þarf bara aðeins tíma til að jafna mig, that I can get ready. svo ég geti bara undirbúið mig fyrir þetta. And I can also find an opportunity to attack you, Og þá get ég líka fundið mér tækifæri til þess að ráðast á þig, to take revenge on you. til þess að hefna mín á þér. And if we are honest, Og ef við erum heiðarleg við okkur sjálf, we have all experienced these kind of forgivenesses in our lives. þá höfum við öll upplifað svona fyrirgefningu í lífinu. Are you ready to forgive? Ert þú tilbúin til þess að fyrirgefa? Let me tell you, it is so easy to ask someone else to forgive. Það svo auðvelt að biðja einhvern annan eða segja einhverjum öðrum að fyrirgefa. As a spiritual advisor or counselor, I many times advise people to forgive. Sem ráðgjafi í andlegum málefnum þá ráðleggi fólki oft að fyrirgefa. And it is so easy to do it. Og það svo auðvelt að ráðleggja öðrum. It's easy, go and forgive. Það auðvelt. Fyrirgefðu viðkomandi. I don't put any energy into it. Ég þarf ekki að leggja neitt að mörkum til þess að slíkt gerist. But when it is coming to me, En þegar máli snýrað mér, wow, I use all my brain cells þá þarf ég að nota alla sellunar í þetta. to explain why is this situation a unique one. Til þess að útskýra hvers vegna þetta séu sérstakar And kringumstæður. why is so difficult to actually forgive. Og hvers vegna það sé svo erfitt að fyrirgefa í þessu tilfelli. Because I don't want the other person just to get away with it, saying, okay, I forgive you, and then he's just going whistling and singing. But- It's okay. Vegna þess að ég vil ekki sleppa hinu það auðveldlega að hann getur bara sagt, já, hérna ég byrði fyrirgefningar og svo getur hann bara gengið í burtu flautandi og máli búið. We all have something in us to torment or to cause some harm to the other person. Við höfum öll eitthvað að innra með okkur sem að vill svona aðeins klekkja á hinu sem hefur sært okkur. Have you heard about Breivik Hafið þið heyrt Breivik in Norway? í Noregi Who went out and he killed about 77 people? sem fór út og myrti í köldu blóði 77 manns And he says, og hann segir, everything in me cried out, saying, don't do it, don't do it. hann sagði allt inn í mér, hrópaði á mig, ekki gera But I þetta. said to myself, En ég sagði við sjálfa mig, it's either now or never. það annarkvort núna eða aldrei. And I went out Svo ég bara hélt áfram and I've done it.
Og ég búinn að gera þetta. And it felt so good. Og mér leið svo vel. Do you know what is even more scary? Vitið hvað jafnvel meira ókveikjandi en þetta? That psychologists say Að sálfræðingar segja that there are at least another 20 Breiviks in Europe. að það eru sennilega að minnstakosti 20 aðrir Breivikar í Evrópu Who are preparing their actions years ahead. sem eru að undirbúa ætlunarverk sín mörg ár fram í tíman. And we never know when they pull the trigger. Og við munum aldrei vita hvenær kemur að því að þeir togi í gikkin. Would you be ready to forgive a man like Breivik? Væru þið tilbúin í að fyrirgefa manni eins og Breivik? It's easy if you don't have any relatives in Norway. Það auðvelt ef maður ekki skildur neinum í Noregi. No problem. Ekkert vandamál. But as soon as you know somebody there, En leiðum maður þekkir einhvern þar, as soon as you talk to one parent, leiðum maður hefur talað við einn af foreldrunum, then it is becoming tougher. þá verður það erfiðara. There is something even more scary. Og það eitthvað sem jafnvel ennþá meira ókveikjandi. We all have a little bit of Breivik in us. Innra með okkur öllum örlítið af Breivik. To tell it more bluntly, Eða til að segja það bara með beinni orðum, we all have a little bit of Hitler in ourselves. það leynist í okkur örlítill svona snefilefni af Hitler. And our spouse knows that. Og maki okkar veit það. When we just cannot forgive that easily. Það að segja þegar við eigum svo erfitt með að fyrirgefa. I would suggest we do it until it is not too late. En ég hins vegar myndi hvetja okkur til þess að fyrirgefa þar til að áður en verður of seint. And you know, healthy relationships are helping even people to heal easier. Og þið vitið að það að eiga í góðum samböndum og samskiptum í lífi sínu, það stuðlar líka að bara auknu heilbrigði. I read about a man who had a heart attack. Ég las mann sem varð fyrir hjartaáfalli. And he was married already for about 50 years. Hann hafði verið kvæntur í 50 ár. He was rushed into the hospital. Og hann var bara drifinn inn á And then bráðamóttöku. later on the wife was coming after him. Og svo stuttu seinna þá kemur konan á vettvang líka. The doctors were very worried. Og læknarnir voru mjög brúnaþungir. Because his heart just stopped. Vegna þess að hann var bara fyrir algjöru hjartastopp. And he was put on machines. Og hann var bara settur inn, græjaður upp. And then the lady came, Og síðan kemur konan asked the doctor, "Can I see my husband, please?" og spyr, get fengið að sjá eiginmann minn? I said, "Yes, this is a very critical time now. Og þeir segja, já, þetta alveg krítis núna hjá honum. We are very worried whether his heart is going to start beating again. Við höfum áhyggjur af því hvort að hjarta muni pumpa í gang aftur eða ekki. Maybe this is the last moment when you can see your husband alive." Þetta kannski í síðasta skipti sem að þú sérð hann á lífi. So she went in, Svo hún gengur inn and she leaned very close to her husband. og hún hallaði sér mjög nálægt eiginmanninum She whispered into his ears, og hvíslaði í eyra hans, "Sweetheart, I'm here." elskan, ég hérna. And she kissed him. Og kysst hann. At that moment, the machine started beep, beep, Og leið þá byrjaði að bípa í tækjunum. because his heart started beating. Vegna þess að hjarta fór aftur að When slá. he was released from the hospital, Þegar hann var síðan útskrifaður af spítalanum, a newspaper reporter was there and asked questions. þá var blaðamaður þarna að taka viðtal And he asked, "So how do you feel, sir?" og hann spyr svo hvernig líður þér? And he said, Og hann sagði, "Oh, I'm so glad ég svo glaður that after 50 years of marriage, að eftir 50 ára hjónaband, the kiss of my wife þá varð koss eiginkonu minnar til þess is still causing my heart beating." að fá hjarta mitt til þess að slá. So I don't know about your relationship, Svo ég veit ekki samböndin í þínu lífi, but let me suggest that yes, healthy relationships are helping us living a much healthier life. en ég myndi segja að heilbrigð sambönd stuðli að almennu heilbrigði. We all need to deal with anger. Annað að við þurfum öll að takast á við reiði. Because anger is triggering a lot of bad behavior in our lives. Vegna þess að reiði fyrsta dómínóspilið sem rúllar með sér mörgum öðrum áfram. And it seems to me that anger is with us almost since birth until we die.
Og ég myndi segja að reiði næstu eins og einhver eldur sem slokknar ekki innra með okkur alveg frá upphafi til enda í ævinni. And if we let anger take over, Og ef við leifum reiðinni að taka völdin, that is going to harm not only our relationships, þá mun það ekki aðeins skaða samböndin okkar, but our health as well. heldur líka okkar heilsu. So what is the process of anger? Svo hvernig ferlið í reiðinni? First of all, we feel that there was an offense against me. Í fyrsta lagi þá finnst okkur að á okkur sé brotið. And I have an opportunity immediately after the offense to forgive. Og þá hef ég, þegar ég ger mig grein fyrir að gert hefur verið á minn hlut, þá hef ég þar tækifæri til þess að fyrirgefa bara strax. And case is closed. Og þá er búið að afgreiða málið. If I don't forgive, Ef ég fyrirgef ekki í því augnabliki, then resentment begins to build. þá byrjar reiðin að magnast. I still have the opportunity to forgive when resentment is already present in me. Ég get líka fyrirgefið á þeim tíma þegar svona fyrirlitningin eða biturinn byrjar að magnast. But if I don't do it, En ef ég geri það ekki, then hatred is coming þá blómstrar þessar tilfinningar bara út í svart blóm af hatri and it is growing. sem vex. And if I sustain that hatred, Og ef að ég næri síðan þetta hatur, that leads to grudge. þá leiðir það eiginlega til svona langrækni. And grudge leads to revenge. Og langrækni þróast út í bókstaflega hefnd. And I'm telling myself, Og ég segi við sjálfa mig, I'm just bidding my time. ég bara býð eftir góðu tækifæri. And when I have a chance, I'm going to fight back. En þegar þessi sýnir á sér höggstað, þá mun líka höggið falla. But then what is the process of forgiveness? En hvert ferlið í fyrirgefningunni? First of all, we must cultivate a thicker layer of skin. Við þurfum í fyrsta lagi að vera ekki svona rosalega hörundsár. A buffer. Þurfum að hafa svona eiginlega stuðar á andlega bílnum We okkar. should take these punches away. Sem getur að teki við smá höggi á þess að bílinn eðileggist. And let me suggest we need to ask God to help us. Og with ég this. myndi segja að þar þurfum við á hjálp Guðs að halda. Secondly, Í öðru lagi, we can try to understand where the offender is coming from. í öðru lagi getum við sett okkur í spor þess sem að hefur gert á hlut okkar. Thirdly, Í þriðja lagi, we need to remember those times við þurfum að minnast þeirra stunda í lífi okkar when I was in need of forgiveness. þegar ég þurfti að biðjast fyrirgefningar And then apply the same emotion into this picture. og snúa síðan því blaði við í þessu tilfelli. And fourthly, Og í fjórða lagi, I need to verbalize, I need to say my forgiveness. ég þarf að tjá fyrirgefningu mína í orðum. Ég þarf að segja að ég fyrirgefi. It's not enough to send an email. Það er ekki nóg að skrifa bara It tölvupóst is not enough just to do with your finger. eða bara með fingrunum. Go. You are forgiven. Þetta er allt í lagi. No. Nei, We need to hear our own voice. við þurfum að heyra okkur segja það sjálf. It does something to us. Af því það hefur einhver áhrif á okkur sjálf. What? Sem er hvað? Corrie ten Boom. Corrie ten Boom She was in a concentration camp of Nazis. var sett í útrýmingabúðir nasista And she says it was a horrible experience. og hún segir það var hryllileg lífsreynsla. She has seen actually a Nazi officer Hún sá nasista bara starfsmann í búðunum, ridiculing her sister Betsy hæðasta systur hennar Betsy and actually trampling to the ground and killing her. Og þessi herfóringi traðkaði síðan á systur hennar og sem varð henni að bana. And she says, Og Corrie ten Boom segir, the difference between those who survived and succeeded later on það sem gerði úrslitamunin á milli þeirra sem að lifðu af og gekk vel síðar meir and those who survived but became a pain to the society og munur á milli þeirra og síðan þeirra sem að lifðu af en urðu bara öllum til ama í þjóðfélaginu seinna meir was the ability of forgiving. var færni þeirra til þess að fyrirgefa. And then she says, Og síðan segir hún, she was holding all sorts of forgiveness seminars and meetings. hún hélt síðan alls konar námskeið
víðsvegar fyrirgefningu. in Holland and also in Germany. Í Hollandi, en hún kom þaðan og líka í Þýskalandi. She went to Munich. Og hún fór til Munich She was there, brilliant presentation, og þar var hún að halda hennan líka stórkostlega fyrirlestur talking about the power of forgiveness. og að tala máttin í fyrirgefningunni. And when she ended her presentation, Og þegar hún lauk sínu erindi, she asked the question, þá spurði hún any comments, any remarks on this? einhverjar athugasemdir eða spurningar And a man stood up, og þar stóð maður upp í salnum slowly walked in front to see her. og gekk hæglega fram að sviðinu And he actually reached out for Corrie ten Boom's hand. og hann rétti út hönd sína í átt að Corrie ten Boom He looked at her and said, og horfði á hann og sagði, then Corrie, Ten Corrie, could you forgive me? gætir þú fyrirgefið mér? And she says, Og hún segir, it was the officer who killed my sister. það var maðurinn sem að myrti systur mína. She says, I wanted to spit into his face. Hún sagði, mér langaði til þess að hrækja framan í hann. I wanted to jump on him, Mér langaði til þess að ráðast á hann takes his eyes out. og rífa úr þessu manni augun. Every cell of my body cried for revenge. Bara, það var eins og líka minn öskraði á hefnd. And I realized Og ég gerði mig grein fyrir því it's another thing to lecture about forgiveness að það er eitt að halda erindi fyrirgefningu and to forgive. en annað að fyrirgefa sjálf. Then she says, Síðan segir hún, I knew if I don't forgive, ég vissi að ef ég myndi ekki fyrirgefa, my whole personality is going to change. þá myndi bara allur persónuleiki minn breytast. Then I decided. Svo ég ákvað. And this was a decision made by me Og þetta var ákvörðun sem ég tók to forgive. til þess að fyrirgefa. And I told him, Og ég sagði við hann, I forgive you, my brother. ég fyrirgef þér bróðir minn. Can you imagine that? Getið þið ímyndað ykkur það? Calling your brother the officer who killed your sister. Að ávarpa morðingja systur sem bróður þinn. Then she says, Síðan sagði hún, when I heard my own voice, þegar ég heyrði mína eigin rödd, a peace just ascended in my heart. þá var friður sem að fyllti hjarta mitt. I have never experienced something like that. Og ég hafði aldrei upplifað neitt slíkt áður. And she said, I could walk on. Og ég gat haldið áfram, sagði hún. And I have settled this issue in my life. Og ég var búin að afgreiða þetta mál í mínu lífi. There is a handbook of relationships. Það til bók sem bara sérgreina bókin eða handbókin sambönd. And in the book of Romans, we read the following in chapter 12, verse 18. Og við lesum þetta, við finnum þetta vers í Rómverjabréfinu 12. kapla 18. versi. If possible, so far as it depends on you. Og þar stendur, til þess að lesa þetta orðrétt, að því leyti sem það unnt og á ykkar valdi, Be at peace with all men. þá hafið frið við alla menn. How can we do this? Hvernig getum við gert það? How far can we go with the forgiveness offered by this handbook? Hversu langt getum við tekið þessa hugmynd fyrirgefningu í þessari handbók? Peter, one of the disciples of Jesus, asked the question. Pétur, einn af lærisveinum Jesú, spurði eftirfarandi spurningar. Lord, how often shall my brother sin against me and I forgive him? Drottinn, hversu oft leyfist bróður mínum að synda gegn mér og ég eigi að fyrirgefa honum? Up to 7 times. Ætti ég að fyrirgefa honum svo sem 7 sinnum? Because the teachers of those times suggested Vegna þess að lærifeður þessa tíma, þeir ráðulögðu fólki that if you forgive 3 times, að ef þú væri búin að fyrirgefa einhverjum 3 svar, that is all sufficient. þá það alveg nóg. And Peter goes double 3 plus 1. Og Pétur, hann bara tvöfaldar þann skamt og bætir einum við. 7 times. 7 sinnum. And look at the answer. Og hlustið á svarið. Jesus said to him, Jesús segir við hann, I do not say to you 7 times, ég segi ekki við þig 7 sinnum, but up to 70 times 7, heldur 70 sinnum 7, which is don't count. sem þýðir ekki telja. Jesus actually is teaching us a lesson here.
Jesus í raun og veru að kenna okkur leksju hér. This is the treatment of God towards us. Það svona sem að Guð kemur fram við okkur. When we commit sin, Þegar við drýjum synd, which offends God and His character, sem að særir Guð og lyndiseinkunn hans, we come and ask for forgiveness. þá komum við til hans og biðjum And God fyrirgefningu. says, that's okay. Og Guð segir, þetta allt í lagi, You are forgiven. þér fyrirgefið. We go away. Og við höldum áfram leið okkar. Then, Síðan, somehow, we commit a sin. þá einhvern veginn þá drýjum við synd aftur. And that offends God again. Sem að móðgar eða ángrar eða særi Guð aftur. And we come to God and say, Og við komum til Guðs og segjum, oh God, ó Guð, please forgive me, fyrirgefðu mér, because I sinned again. að því ég syndgaði aftur. And God says, Og Guð segir, I understand. ég skil, You are forgiven. þér fyrirgefið. But there is one word I could not understand. En það eitt orð sem að ég skildi ekki. What is that again? Hvað þýðir þetta aftur? I don't remember you have done this any time. Ég vissi ekki að þú hefði gert þetta áður. This is the first time you did it. Þetta í fyrsta skipti sem að þú gerir þetta, það ekki? Can you see that? Sjáu þið þetta? God is not counting how many times we've done it. Guð ekki að telja hversu oft við höfum gert þetta. Do we? Eru við að telja? Do wives and husbands count how many times they were offended? Telja eiginmenn eða eiginkonur hversu oft hefur verið brotið á þeim? Do children tick the boxes that, yes, you offended me again today? Eru börn að merkja við, já, þetta var gert aftur og í annars skipti? The best example of forgiveness is what happened on the cross. Besta fyrirmyndin hvað var það fyrirgefningu það sem átti sér stað á krossinum. When Jesus prayed to God, Þegar Jesús bað til Guðs saying, Father, forgive them, og sagði, Faðir fyrirgefðu þeim, because Jesus don't know what they are doing. af því að þeir vita ekki hvað þeir að gera. And the original text suggests Og ef við lesum þetta á frummálinu, that Jesus continuously prayed as even he was carrying the cross. þá þess að þetta sé ekki eitt atvik heldur eitthvað sem Jesús að segja eftir því sem verið að krossfesta hann. It is not a one-off prayer. Þetta ekki bara svona ein He bæn, continuously asked, Lord, these guys just don't know what they do. heldur var þetta eitthvað sem Jesús var að segja oft í gegnum ferlið. Please forgive them. Þeir viti ekki hvað þeir að gera, Faðir fyrirgefðu þeim. And I know that God is giving forgiveness in abundance. Og ég veit að Guð sem sagt býður fyrirgefningu að fullri bara endalaust. But I would like to suggest Og ég myndi segja that relationships, að sambönd, they are best learned in the family setting. það best að læra þau og best að læra inn á sambönd og samskipti innan fjölskyldubandana. I'm not suggesting that this is the only way of having good relationships. Ég ekki að segja að það sé eina leiðin til þess að hafa góð samskipti og sambönd, Because I recognize the fact that not everyone lives in a family. en þess að ég geri mig grein fyrir því að það ekki allir sem eru fjölskyldufólk. And there are some single parent families as well. Og svo eru líka margir foreldrar sem eru einhleypir. So with everything taken in consideration, En ef við tökum heildarmyndina, the family setting is actually the community where we can grow. þá engu að síður fjölskyldan samfélag þar sem við getum vaxið. And then second to it, there are other communities where we can grow to. Og svo fyrir utan fjölskylduna að finna önnur samfélag þar sem við getum líka vaxið. You know, in the Bible, there is a man mentioned. Það minnst á mann í Biblíunni, And this is in Hebrews 11:7. og við erum að lesa hér í Hebreabréfinu 11. kafla. By faith, Noah, when warned about things not yet seen, Fyrir trú eða í gegnum trú fékk Nói bendingu það sem ennþá var ekki hægt að sjá. in holy fear, built an ark to save his family. Hann óttaðist Guð og smíðaði örk til björgunar heimilisfólki sínu. He built an ark to save his family. Svo hann smíðaði þessa örk til þess að bjarga fjölskyldu sinni. Do we have an ark? Do we have a boat which would save us in case of a calamity? Höfum við einhverja örk, eru við að byggja eða smíða einhvern bát ef að hamfarir myndu geisa? You know, the situation in our world is not much different of the situation in Noah's world. Þið vitið að
það samfélag sem við búum í ekki það frábrugðið þeim tímum sem að Nói lifði á. And this handbook says, Og þessi handbók segir, it is in Matthew 24, and these are the words of Jesus Christ. þetta í Mattheus 24. kapla og þetta orði Jesú Krist, 38. vers 38. For in the days before the flood, Og þar lesum við, því á dögunum fyrir flóðið, people were eating and drinking, Þá- marrying and giving in marriage, þá átu menn og drukku og giftust og kvæntust, up to the day Noah entered the ark. allt til þess dags þegar Nói gekk í örkina. And look at the problem, what is outlined here. Og sjáu síðan vandamálið sem verið að lýsa hér. People didn't realize what was going on. Fólk gerði sér ekki grein fyrir því sem var að gerast. That's the problem. Það var vandamálið. We are totally ignorant of what is happening around us. Við gerum okkur ekki grein fyrir því hvað á sér stað í kringum okkur. It is said that there are three types of people. Það sagt að það sé til þrenns konar fólk. One, Í fyrsta lagi, those who make things happen. þeir sem að koma hlutum af stað og framkvæma hlutina. Second, Í öðru lagi, those who benefit of the actions of those who make things happen. þeir sem að hagnast á því sem að hinir eru að gera. Third, Og í þriðja lagi, those who don't have a clue what is happening around them. þeir sem vita bara ekkert hvað að gerast yfir höfuð. Which one is you? Svo í hvaða flokk fellur þú? Which one is me? Í hvaða flokk fell ég? Look at this boy. Sjáu þennan strák hér. What do you think is going to happen? Hvað haldið þið að muni eiga sér stað? Ignorance. Fáfræði. It's so dangerous because you just don't know what is going to happen at the end of the journey. Fáfræði getur verið svo hættuleg þegar maður gerir sér ekki grein fyrir því hvað muni gerast við leiðarlokin. The problem here that people did not realize what was going on around themselves. Vandamáli hér var að fólk fyrir tímaflóðsins vissi ekkert hvað var í vændum eða var að gerast í kringum það. And that was in the times of Noah. Og það var á tímum Nóa. And this is the time what we live in. Og við lifum á samskonar tíma. There is a lot of activity going on around us. Það mikið sem á sér stað allt í kringum okkur. And then do we know what is happening? En vitum við hvað að gerast? Do we know what our kids are checking on internet? Vitum við hvað krakkarnir okkar að gera á netinu? Do we know how emotionally are they growing or not? Vitum við hvernig tilfinningarlíf okkar eigin barna Do we discuss with them? Ræðum við náin málefni við börnin okkar? Many families are meeting only when they eat together. Margar fjölskyldur hittast aðeins þegar að borða saman. There is total silence around the table. Algjör þögn við matarborðið. And week after week they just don't talk. Og viku eftir viku tala fólk ekki einu sinni saman. And the Bible says Og Biblían segir that Noah, this man, að Nói, þessi he maður, built an ark to save his family. hann smíðaði örk til þess að bjarga heimilisfólki sínu. I'm a Hungarian. Ég kem frá And Ungverjalandi in Hungary, almost in every single house you will find this blessing, this prayer. og í Ungverjalandi þá hægt að finna svona lítið kort eða mynd svona eins og Drottin blessi heimilið á Íslandi. Where there is faith, there is love also. Nema textin þar eftirfarandi. Þar sem trú að finna einnig að finna kærleika. Where there is love, there is peace. Og þar also. sem kærleikurinn þar frið að finna. Where there is peace, there is blessing also. Og þar sem friður þar ríkir líka blessun. Where there is blessing, there is God. Og þar sem blessun þar dvelur Guð. And where there is God, Og þar sem Guð you are not in want anymore. þá engin skortur lengur. This is what we have in our house. Þetta það sem við höfum alltaf upp á vegg heima hjá okkur í And we Ungverjalandi. think that this is how God actually designed us to be developing and growing. Og þetta þannig sem að Guð vildi að við myndum vaksa og dafna. So what is the purpose of the family? Svo hver tilgangurinn með fjölskyldunni? Marriage Hjónaband reflects God's image endurspeglar ímynd Guðs and serves the salvation of people. og stuðlar líka að frelsun fólks. We need someone else who is different from us. Við þurfum á einhverjum öðrum að halda sem ólíkur okkur. God lives in community. Guð sjálfur að vissu leyti And samfélag he designed us to live in community as well. og hann skapaði okkur líka til þess að lifa í samfélagi. You know, as I'm counseling some people, Stundum því ég að starfa sem ráðgjafi fyrir some are fólk, coming and say, we want a divorce. þá kemur oft
fólk til mín, eitthvað par og segir kannski, við viljum bara skilja. I ask, what is really the problem? Og ég reyna að grafast fyrir hvert sé raunverulega vandamálið. And they say, we are so different. Og fólki segir við erum svo ólík. And I said, I believe that was the point of marriage. Og ég segi, já, en ég held að það væri tilgangurinn með hjónabandinu. That's not a problem. Það ekki vandamál, That's a blessing. það blessun. So I don't want my wife to be exactly as I am, Ég vil ekki að kona mín sé alveg eins og ég, to echo my opinion. að hún sé bara bergmála mínum eigin skoðunum. That would be so boring. Það væri svo leiðilegt. Because I listen to my opinion every single time I'm thinking. Vegna þess að ég alltaf að hlusta á mínar eigin skoðunir þegar ég hugsa. You know, I just believe that God designs all of us to be ready for a relationship. Ég trúi því að Guð skapi okkur öll fyrir sambönd. This is the lady who married me. Þetta konan sem að giftist mér. And this is a miracle in my life. Og þetta bara kraftaverk í mínu lífi. You know, anytime I look at her, Hvert skipti sem að ég ber hana augum, she's not that she's beautiful. It is not only that she's beautiful, ekki bara það að hún sé falleg, but she is more beautiful inside than outside. heldur hún fallegri, heldur innri fegurð hennar jafnvel meiri en ytri fegurð hennar. And I think that we are here to reflect something of God to our children. Og ég trúi því að við kona mín séum að endurspegla eitthvað að Guði til barna okkar. But there are other communities as well, En það eru líka til önnur samfélög fyrir utan which are fjölskyldueininguna serving as instruments for character formation. sem þjóna líka þeim tilgangi að hjálpa fólki að byggja upp lindusengun sína. Marriage, family, Svo við erum búin að nefna hjónaband og then we fjölskylduna. have friends. Svo er það vináttur, eða vináttan. You know, friends do not necessarily need to agree with us. Þið all the viti að vinir manns þurfa ekki alltaf að vera sammála time. But manni. I read a good definition of a friend. En ég las mjög góða skilgreiningu á vini. Do you know who is a friend? Hver vinur manns? When you experience the whole world is going out of your life, Þegar manni líður eins og allur heimurinn sé að snúa við manni baki, the friend is coming in. en þá er það vinur mann sem að styður við mann. And we need those kind of friends. Og við þurfum á slíkum vinum að halda. We also have colleagues. Svo höfum við líka kunningi eða samstarfsfólk. We also have a church community. Svo erum við líka í safnaðarsamfélagi. And these are just preparing us for a better life. Og öll þessi samfélög að stuðla að því að við eignumst betra líf. We complement each other. Að því að við brýnum og bætum hvert And annað. this is important. Og þetta skiptir miklu máli. Thomas Wheeler, Thomas Wheeler, he was a CEO of an insurance company. hann var framkvæmdastjóri tryggingafélags nokkurs, Very wealthy, mjög auðugur very influential. og mjög áhrifamikill maður. And once he was traveling with his wife by car. Og daginn þá var hann að keyra með konunni sinni And they were running out of gas. og bíllinn var alveg að verða So bensínlaus. they stopped at a petrol station. Svo þeir stoppuðu við bensínstöð And Thomas Wheeler said to the attendant, please fill up my tank. og Thomas Wheeler segir við starfsmanninn á planinu, geturðu bara fyllt tankinn. And he went for a walk. Og svo fór hann í göngutúr. Because he felt that he needed to stretch his legs. Að honum fannst að hann þyrfti aðeins að teygja úr sér. And as he turned back, Og svo þegar hann sneri við, he realized that his wife and the petrol station attendant were having a very nice chat. þá tók hann eftir því að þessi starfsmaður og konan hans voru bara eitthvað að spjalla voða mikið saman. He found this a little bit strange. Og honum fannst þetta aldrei skrítið. This never happened. Þetta átti sér aldrei stað. So he hurries up, Svo hann svona aðeins greikka sporið, pays, borgar, jumps into the car, stekkur í bílinn, and then he drives away. tekur af stað. Then he turns to his wife. Síðan snýra sér að konunni. Oh, you had a very lovely chat with this guy. Hei, þið voru eitthvað voða í innilegum samræðum með hann áðan. Do you know him? Þekkjurðu manninn? And she smiled. Og hún brosti. Oh, yes. Ó já, We were dating for about a year. við vorum í sambandi heilt ár. And then it didn't work out. En svo bara gekk það ekki. And then Thomas Wheeler said, Og þá sagði Thomas Wheeler, oh, my dear, ó, elskar mín, you see, you are so lucky you married me. þú ert svo heppin að hafa gifst mér. Because now you are a wife of a chief executive officer of a company. Af því að núna ertu gift framkvæmdastjóra fyrirtækis, And the wife answered immediately, en konan svaraði að augabragði, my dear husband, elsku let me eiginmaður, tell you something. nú ætla ég að segja þér smá. If I married him,
Ef ég hefði gifst honum, he would be the chief executive officer and you would be the petrol station þá attendant. væri hann framkvæmdastjóri fyrirtækisins og þú værir að starfa á planinu. Just to make it sure. Bara svo við höfum þetta skýrt. And many times this is true. Og oft þetta satt. Because through our relationships we are shaped. Vegna þess að við mótumst af þeim samböndum sem við erum í. I am not the same person who married my wife 22 years ago. Ég ekki sami einstaklingur og kvæntist konunni minni fyrir 22 árum síðan. But we adopted a rule in our house. En við tileinkuðum okkur vissa reglu í okkar fjölskyldum. We say this. Við segjum þetta. Christ is the head of this house. Kristur höfuð þessa hús. The unseen guest at every meal. Óséður gestur við hverja máltíð. And the silent listener to every conversation. Og hinn hljóði áheyrandi hvers samtals. And for that, og þess vegna, we just want to make sure that we are spending all our times in peace and harmony. Þá viljum við sjá til þess að við séum alltaf að lifa í friði og samhljómi og sátt. Fathers are wanted. Og það skortur á feðrum. I need to learn something about the Icelandic culture. Ég þarf að læra eitthvað smá íslenskan kultúr hérna. My friends, gentlemen. Vini mínir, herramenn. Are you men? Eru þið menn? Or are you the oldest child of the family? Eða eru þið elsta barnið í fjölskyldunni? I need to ask this question. Ég þarf að spyrja. Because somehow I get this impression. En svo stundum fæ ég þetta á tilfinninguna. That a lot of load is on the wife, on the mother of the family. Að það sé mikil byrði lögð á konuna eða móðurina í fjölskyldunni. And the men are just going driving their four-wheel drive. Og mennin eru bara að keyra sinn kagga. They go fishing. Og veiða. And they just don't care what is happening in the family. Og alveg sama hvað á sér staðina fjölskyldunar. Let me tell you that we are the spiritual leader of the family. En við eigum að vera andlegi leiðtogar fjölskyldunar. We like it, we don't like it, but we represent God in a way in the family. Okkur líkar það kannski ekki, okkur líkar það kannski, en við eigum að endurspegla Guð innan fjölskyldunar. And if you have a son, og ef þið eigið son, you are your son's best example. Þá þú sem faðir besta fyrirmynd sonar þíns. If you have a daughter, og ef þú átt dóttur, then your daughter is going to model her husband, her future husband, of you. Þá mun dóttir þín móta sér hugmyndir sinn framtíðarmann út frá þér. I have no doubts that Icelandic men are men of courage. Ég hvika ekki frá þeirri sannfæringu að íslenski karlmenn séu hugrekkismenn. You know, as the weather is changing here in Iceland every 5 minutes, og það sem að veðrið alltaf að breyta sér á 5 mínútna fresti, I can see of my friends. Þá get ég séð í vinum mínum They are ready for everything. Að þeir eru tilbúnir sama hvað í gangi, hvenær sem It's like being on call. Þetta bara eins og að vera á vaktinu, bakvakt. But how about men of faith? En hvað með menn sem eru trúir? Do we believe? Trúum við því? Have we already built an ark to save our family? Höfum við smíðað örk til þess að bjarga fjölskyldinu okkar? Fathers, you are the best man your boy, your children know. Feður, þið eru besti maðurinn sem að strákurinn ykkar þekkir. But do you know that children go through certain stages as they watch their parents? En þið vitið að börn fara í gegnum viss svona þroskaþrep þegar þau eru að fylgjast með foreldrum sínum. Especially fathers. Sérstaklega þegar þau fylgjast með feðrum sínum. Consistency is so important. Að vera sjálfum sér samkvæmur skiptir svo miklu máli. Until the age 7. Þar til að barnið 7 ára, all the children say, þá segja öll börn, my father knows everything. Pabbi minn veit allt. Yes. Já, já. And let me tell you, that's such a nice position. Og þetta svo þægileg tilfinning. I liked it so much. Mér þykir þetta alveg æðisleg hugsun. But in between 7 and 12, en svo í næsta kafla, 7-12 ára, children realize that we don't know actually everything. Þá gera börnin sig grein fyrir að við vitum kannski ekki alveg allt. And they say, my father knows just about everything. Og þá viðhorfið, pabbi minn veit svona næstum því allt. But when they come into the teenage en svo þegar barnið verður táningur, they say, my father does not know anything. Þá segja börnin, pabbi minn veit nú ekki neitt.
Whatever you say, they say, no, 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 no. Alveg sama hvað pappin segir, þá segir krakkin nei, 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 nei. And they grow up Svo líða árin between 19 and 35. og svo þegar unglingsárin eru á enda, They say, in one or two things, my father actually was right. þá fyrir viðhorfið að breytast yfir í, já, það eru nokkuð tilfelli þar sem að pappi hafði nú bara alveg á rétt að standa. Then over 35, Svo þegar fólk eru orðið fullorðið sjálft yfir 35, you say, if only my father was alive, þá er viðhorfið, ef aðeins pappi væri á lífi, he would surely give me good advice. þá geti hann ráðlagt mér eitthvað heilt núna. So young people, Svo unga fólk, value your parents while they are around and alive. metið foreldra ykkar að verðleikum á meðan þeir eru enn til staðar. You know, in my family, Í fjölskyldunni minni, we try to develop a good relationship with our kids. þá reynum við að rækta tengslin vel við börnin And okkar. as they grow, Og svo þegar þau eldast, they grow so fast. þau vaksa svo hratt úr Your heart grasi, is sinking and you just feel that you are going to release them very soon. og bara maður svona einhvern veginn kemur geigur í mann þegar maður sér bara að það er stutt að þau fljúgur hreiðrinu. That picture I received for Father's Day last year. Ég fékk þessa mynd á feðradeginum í síðasta ári, It was made by my daughter and my son. en dóttir mín og sonur gerðu þetta And it felt so good. og það var æðislegt að fá þessa mynd. You know, when you are respected in the family as a father, Þegar maður er virstur innan fjölskyldunar sem faðir, it feels good. þá líður manni virkilega vel. But of course, we don't have to be right all the time. En við þurfum hins vegar auðvitað ekkert alltaf að hafa réttu að standa. I needed to ask for forgiveness a couple of times from my kids. Ég hef stundu þurft að biðja mín eigin börn fyrirgefningar And that's totally fine and okay. og það er líka allt í lagi. A question every father must answer. Svo er spurning sem að hver faðir þarf að spyrja sjálfan sig að: Where is the flock that was entrusted to you? hvar er hjörðin sem að þér var fengið til að gæta? Because you are a shepherd of your family. Vegna þess að þú ert hirðir fjölskyldu þinnar. We cannot avoid answering this question. Við getum ekki hunsað eða komist hjá þessari spurningu. We need to make a decision now in order to answer that question. Við þurfum að taka ákvörðun núna til þess að geta staðið frammi fyrir þessari spurningu. And that is written in the book of Joshua. Og við lesum það í Jósúa bók. When Joshua is making an appeal to the people of Israel. Þar finnum við í loka orðum Jósúa til Ísraels þjóðarinnar. And he says in chapter 24, verse 15. Eftirfarandi orð í kafla 24, 15. versi. But if serving the Lord seems undesirable to you, En ef ykkur líkar ekki að þjóna drottni, then choose for yourselves þá kjósi þá í dag hverjum þið viljið þjóna. this day whom you will serve. Já. Yes. Whether the gods of your forefathers served beyond the river, Hvort heldur guðunum sem að feður ykkar þjónuðu handan við fljótið, or the gods of the Amorites, eða guðum Amoríta, in whose land you are living, en þið búið í landi þeirra nú, but en as for me and my household, ég og mínir ættmenn eða mitt hús, we will serve the Lord. við munum þjóna drottni. That is the decision led by a father in the family. Þetta er ákvörðunin sem að faðirinn ætti að taka innan fjölskyldunar. But mothers are needed too. En móðirinn skiptir miklu máli líka. You know, I have seen little kids talking in front of an audience like this. Ég hef séð lítið börn tala frammi fyrir hérna sal eins og þessum. And it was a church setting. Og sem sagt það var á guðþjónustu tíma. It was the Mother's Day. Og þetta var á And mæðradeginu. you know, they said little poems and they gave some flowers to the mothers. Og börnin fóru með lítið ljóð og gáfu mæðrunum blóm. Very sweet and nice. Það var rosa krúttlegt. But one little boy, En eitt lítill hnokki, he couldn't learn a long poem. hann gat ekki lagt á minni langt ljóð. And someone asked him just to say one sentence from the Bible. Og einhver bað hann að bara segja eina setning úr biblíunni. And that sentence was like this. Og þessi setning hljómaði svona: I am the light of the world. Ég er ljós heimsins. The boy was too small. En strákurinn var bara oflítill. By the time he got there in front, Þegar hann var búinn að koma upp á svið, he looked at the people þá horfði hann á fólkið and he forgot everything. og gleymdi öllu sem hann átti að segja. Even his name. Bara You hvað know hann how hét that sjálfur. feels. Þið veitir hvernig manni líður þá. And then the mother wanted to help him. Og þá vildi mamman hjálpa honum. So she was sitting
in the middle of the aisle. Hún sat þarna frekar nálagt hérna miðju And she leaned a little bit forward and og hún svona hallaði sér fram whispered, og hvíslaði: I am the light of the world. Ég ljós heimsins. And then the boy's little face just lit up. Og þá glaðnaði yfir stráknum He stood up straight. og hann stóð And with a teinréttur loud voice he said, og sagði hárri röddu: My mother is the light of the world. Móðir mín ljós heimsins. And I tell you, in many respects, that is true. Og það mikill sannleikur í þeirri setningu. Without the mothers, we would be totally lost. Við værum alveg týnd ef við And hefðum I ekki know, móður. in the Icelandic context, Og ég veit að í íslenskri menningu in many times, the mother is carrying a lot of load in the family. þá móðirinn oft önnum hlaðin. Of course, I need to give the respect to those husbands who are helping in. Auðvitað vil ég líka virða þá feður sem eru að axla sína ábyrgð og skyldu. Mother, that is in Hebrew, Eve. En móðir á hebresku eða Eva, The meaning is the mother of all who live. en allavega orðið Eva þýðir móðir allra sem lifa. She was made out of Adam. Hún var sköpuð út frá Adam And then we know og svo vitum við that she is the glory of man. að hún dýrð mannsins. If man is the head, Ef maðurinn she is höfuðið, the crown. þá hún A kórónan. crown to her husband. Kóróna sínum eigin manni. The crown of the visible creation. Kóróna hins sýnilega sköpunarverks. Without my wife, we would be totally lost. Án eigin konu minnar þá væru við alveg týnd. She is such a binding person within all of us in the family. Hún svo mikill innri tenging við allt í fjölskyldun okkar. And whatever happens, Og hvað sem á dynur, we all know that we can count on her. þá vitum við að við getum reitt okkur á hana. Isn't that reassuring? Það ekki hugreistandi? The Bible says that she was taken from, actually, the woman was taken from the rib of Adam. Við lesum í Biblíunni að konan hafi verið mynduð út frá rifbeini úr manninum. Why? Hvers vegna? This is what the Bible Works Dictionary says. Og þetta úr bara einni af þeim biblíorðabókum sem eru til. Woman was not made out of his head Konan var ekki sköpuð út frá höfði mannsins to top him, til þess að vera honum æðri. not out of his feet Og ekki úr fótum hans, to be trampled upon, svo hægt væri að traðka á henni. but out of his side Heldur úr síðunni, to be equal with him, til þess að vera honum jöfn under his arm to be protected, og undir armi hans til þess að vera vernduð and near his heart og nálægt hjartanu to be beloved. til þess að vera elskuð. Isn't this fantastic? Þetta ekki ljóðræn framsetning? This is how we were made. Þetta var þannig sem sköpunin átti sér stað. And the best thing a husband can do for his wife Og það besta sem að eiginmaður getur gert fyrir konuna sína is to love her. að elska hana. Some women are like flowers. Þið vitið að sumar konur eins og blóm. If they are loved and cared for, Ef þær eru elskaðar og það séð fyrir þeim, they are blossoming. þá blómstra þær. If they are not loved, En ef þær finna ekki fyrir neinum kærleika, they are withering and shrinking. þá visna þær og loka krónunni. And as time is going by, Og ef það gerist og tíminn líður, this is my observation. Og This ég is bara- not scientific at all. og þetta ekki einhverja vísindalega niðurstöður bara sem ég hef tekið eftir í mannlífinu, Couples who love each other, að pör sem að elska hvort annað, they look alike after a while. þau fara smá saman að líkjast hvort öðru. There is a lot of resemblance between Það the svona two. margt sem að minni mann á hinn í sambandinu. My wife, when we had our children very small, Kona mín, þegar börnin okkar voru ennþá mjög ung, she always talked to them, þá tala hún alltaf við þau, told them stories, sagði þeim sögur, and they were just listening to her. þau bara hlustuðu agndofa. And my daughter, when she was around 5, 6, Og dóttir mín þegar hún var svona 5-6 and ára, everybody was asking, oh, what would you like to become when you grow up? og fólk var að spyrja, hvað langar þið til þess að verða gæskan þegar þú verður stór? She said, I want to be a mother. Þá sagði hún, mér langar til þess að verða mamma. Not a teacher, not a doctor, Ekki kennari, ekki but læknir, she wanted to be a mother. heldur vildi hún verða móðir. Why? Hvers vegna? Because this is a good example.
Vegna þess að þetta var góð fyrirmynd. And we need this in the family Og við þurfum á þessu að halda í in order fjölskyldunni to grow a healthy generation for the future. til þess að við getum séð nýja kynslóð dafna vel úr grasi. I believe that mothers are God's co-workers. Ég trúi því að mæður séu samstarfsmenn Guðs. They are the tools of God to bring new life to this earth. Það í gegnum þær sem að Guð framleiðir nýtt líf á jörðinni. But the mothers have another duty. En það önnur skylda sem að hvílir á mæðrunum einnig. They are the ones who are fighting back the waves of sin. Það eru þær sem að spyrna við syndinni And they know og þær vita that what Solomon the wise man says, og þær vita það sem að Salomon sagði í visku sinni, train a child in the way he should go, ef þú elur barn upp eftir þeim vegi sem að því ætlað að ganga, and when he is old, he will not turn from it. þá mun barnið ekki víkja frá þeim vegi þegar það orðið fullorðið. The most lasting impact is made by the mother on us. Þau áhrif sem vara hvað mest í mannssálinni eru áhrif móðurinnar. And the mother is inviting Jesus into the lives of her children. Og móðurinn svo sem að opnar leið fyrir Kristus að ganga inn í líf barnaðinnar. And the mother shows the example. Yes, this is the way. Og móðurinn fyrirmyndur og segir, já, þetta leiðin. They are shaping the new Það generation. eru mæðurnar sem að móta hérna uppkomandi kynslóð. Do you know how this pair ended up in this bottle? Vitið þið hvernig þessi pera endaði inn í þessari flösku? Do you know this? Vitið þið það? You know, I always felt that they were cutting this part of the bottle, the bottom. They put the pear in and then all the liquid and then they glued it. Ég hélt alltaf að það væri svindl, ég hélt bara að loki væri fest á, þannig væri perunni bara komið inn starra gati neðst í flöskunni. No, this is not the way. Nei, en það ekki farið þannig að því, But this. heldur svona. They put the bottle when the pear is really small. Þeir setja flöskuna á greinina þegar peran bara rétt komin fram úr And they blóminu hang the bottle there on the twigs of the tree. og hengja flöskuna þarna á nálaga grein. And the pear is growing into this bottle. Og svo vex peran inn í flöskuna. This is exactly what should happen in a family. Þetta einmitt það sem ætti að eiga sér stað innan fjölskyldunar. That we help our children to be shaped into the character of God. Að við hjálpum börnunum okkar að mótast eftir lyndisengum Guðs. These two are very good friends Þessar tvær eru mjög góðar vinkonur from very small childhood. frá því að hún var mjög ung stúlkan. And it is good to be one family, Og það gott að vera ein fjölskylda to look at each other and say, og geta bara sagt hvert við annað, let's help each other. við skulum hjálpa hvert öðru. Let's have a good relationship to each other. Reynum að hafa góð samskipti við meðal okkar. And even when we disagree, Og meira sé að þegar ágreiningur á sér stað, we never forget to love each other. þá skulum við ekki gleyma því að okkur þykir vænt hvert We annað. never blame the person, Við munum aldrei áfellast manneskjuna. but we would point out the action which was wrong. Heldur munum við benda á þau verk eða þær gerðir sem voru slæmar. And that makes a huge difference. Og það mikill munur á þessu tvennu. But all mothers should somehow answer this question. En allar mæður ættu á einhvern veg að svara þessari spurningu. And this is in 2 Kings. Chapter 4. Þetta að finna í annarri konungabók 4. kafla. And this is what the prophet Elisha is telling his servant to ask from a woman. En þetta eru orð spámannsins Elía, en hann biður þjón sínum að spyrja konu sem þeir þekkja eftirfarandi It spurninga. says, run to meet her and ask her, Og hlauptu til móts við hana og spurðu, are you all right? vegnar þér vel? Is your husband all right? Vegnar eigimanni þínum vel? Is your child all right? Vegnar barni þínu vel? Let me tell you, Og ég segi ykkur, it's the woman who knows whether we are all right or not. það konan sem veit hvernig fólki vegnar í fjölskyldunni. And you know, mothers and wives, that we are all right or not. Og þið viti að svo raunin. She said, everything is all right. Og hún sagði okkur vegna vel. When a mother is happy, Þegar móðurinn ánægð, you know that the whole family is happy. þá hægt að vita öll fjölskyldan ánægð. The level of happiness of a mother Sem sagt, hamingju mælir móðurinnar is always set at the lowest happiness level of one family member. alltaf lægsta hamingjustigi allra hinna í fjölskyldunni. Because she's got this heart.
Af því að það eðli móður hjartans. And then lastly, Og síðan að lokum, there are certain principles of child education. það að finna nokkrar grunnleiðbeiningar uppeldi barna. There is a story in the Bible. Það að finna sögu í Biblíunni. When Jesus was 12 years old, Þegar Jesús var 12 ára he went gamall, up with his parents to the temple in Jerusalem. þá fór hann til musterisins í Jerúsalem ásamt foreldrum sínum And somehow the boy Jesus disappeared og einhvern veginn þá hvarf hann frá fjölskyldu sinni. because the parents lost sight of him. Menn þess að foreldrarnir hefðu ekki verið að fylgjast með honum. And they went to search for him. Og svo fóru þeir að grenslast fyrir hvar hann væri niður kominn. And I want us to realize the following. Og ég vil að við skiljum eftirfarandi atriði. Coming down from Jerusalem, Þegar foreldrarnir voru leiðinni niður frá Jerúsalem, it took them one day, þá tók það foreldrarna einn dag and at the end of that day, og að einum degi loknum, they realized that Jesus is not here. þá gerðu sér grein fyrir að Jesús var ekki í för með þeim. And it took them 3 days to go back Og það tók foreldrarna 3 daga að fara tilbaka and find him. og finna hann. This is also a kind of a principle in our families. Þetta hægt að heimfæra líka upp á fjölskylduna. Going down is so easy, Það svo auðvelt að fara niður, but climbing back, en að klifra aftur upp í móti it's really hard. virkilega erfitt. So we need to guard, we need to watch our children. Svo við þurfum að gæta barna okkar. These are the principles. Og þetta eru þessi atriði. Parents should look for Christ in order to find their child. Foreldrar ættu að leita að Kristi til þess að finna börnin sín. Parents should not rent their children out to others. Foreldrar ættu ekki að leigja öðrum börnin sín til þess að aðrir mennti þau. The parents of Jesus believed that, oh, maybe he's with the companion, with some of the relatives. Foreldrar Jesú hugsuðu, hann kannski í slagtói eða með öðrum ættingum okkar á leiðinni í sömu átt. Parents, you are responsible for the education of your children. Því að foreldrar, það eru þið sem að beri fyrst og fremst ábyrgð á menntun barna It's ykkar. not the school, Ekki skólinn and it is not even the TV or the internet. og ekki einu sinni sjónvarpið eða netið. Even if we work for God, Þó að við störfum fyrir Guð, we should never neglect our family. þá ættum við aldrei að vanrækja okkar eigin fjölskyldu. Like one of my colleagues, Eins og einn af samstarfsmönnum mínum, he had to run, he had to go because there was an emergency somewhere. það kom upp bara krítískt ástand og hann þurfti að fara eitthvað. And in the meantime, as he was missing from home, Og svo á meðan hann var fjarverandi, someone knocked on their door and asked, þá bankaði einhver upp á heima hjá honum og spurði, where is your father? hvar faðir ykkar? And then the little boy who came out, he said, Og þá sagði snáðinn sem kom til dyra, he's not at home. hann ekki heima. Unfortunately, he went to cast out some demons. Því miður fór hann eitthvað til þess að kasta út djöflum. And the man said, why do you say unfortunately? Akkur segiru því miður, segir maðurinn. That's a nice ministry, he said. Það nú bara, það ekki gott að vera að kasta út vondum hlutum? And the boy answered, Og strákurinn sagði, yeah, it's nice. allir það sé ekki ágætt. But all those demons come into our house. En allir þessi djöflar þeir finna leið til þess að eiga heima hér. I need to tell you Og ég þarf að segja that our first territory of attention should be our family. Við þurfum að setja okkar eigin fjölskyldu í forgang. It is easier to go downhill than uphill. Svo það auðveldar að fara niður á við en upp á við. And then, as I told you, parents needed to climb 3 days to find Jesus. Og eins og ég myndist á því að það tók lengri tíma fyrir foreldra Jesú að fara upp á við eftir að höfðu gengið niður hlíðina frá Jerúsalem. These are my children when they were small. Þetta eru börnin mín þegar þau voru yngri. They loved each other. Þau elskuðu hvort annað. And sometimes, Og stundum, when they saw my wife and me hugging each other, þegar þau sáu mig og konur mína faðmast, or even kissing each other, eða kannski kissast, they were kind of laughing þá voru þau svona flissa and poking each other. og pota hvert í annað. Sérðu, Look at them. sjá hvað þau að gera. They love each other. Þau elsku hvort annað. The best gift you can give to your children Besta gjöfin sem að getur gefið börnunum sínum is if you love each other as couple. ef að þið sem hjón elski hvort annað. So let me just draw a conclusion. Svo nú vil ég ljúka með þessum orðum. We need Christ's spirit in our relationships, Við þurfum á Kristi að halda í samböndum okkar. so that every member of the circle may be saved. Svo að allir fjölskyldu meðliminir geti orðið hólpnir. The ark
without Jesus Christ Sú örk sem smíðuð án Krists is not going to reach the harbor. bjargar engum. We need Christ in the family. Við þurfum á Krist að halda í fjölskyldunni. Children learn obedience and love in the family. Börn læra hlýðni og ást innan fjölskyldunar. Fathers, they learn purity and faithfulness. Feður læra hreinleika og trúfesti eða tryggð. Mothers learn constancy and kindness. Og mæður læra stöðugleika og vingjarnleika eða hlýju. And we need Christ to the peace of our home. Og við þurfum líka á Krist að halda til þess að hafa frið innan fjölskyldunar. And the peace of our home contributes to the peace of our nation. Og friður innan fjölskyldunar stuðlar líka að friði þjóðarinnar. And finally, Og að lokum, we need Christ when sorrow comes. við þurfum á Kristi að halda í sorg. There is no comfort in the world out there. Það ekki að finna neina huggun í heiminum þarna fyrir utan. There is no comfort in sin. Og synd veitir enga huggun. No comfort anywhere Það ekki hægt að finna huggun einstaðar but in Christ. nema í Kristi. These are the basis of good relationships. Þetta grunnurinn að góðum samböndum. Many of these principles apply even if you don't live in a family. Og það hægt að heimfara mikið af þessari visku upp á sjálfan sig þó maður sé ekki orðin fjölskyldu maður eða kona. En ef þið eruð í fjölskyldu, Let me plead with you þá vil ég sárbæna ykkur tonight. í kvöld. If you go home Ef þið farið heim and if you consider that you need to ask for forgiveness, og ef þið tellið ykkur að þið þurfið að biðja einhvern fyrirgefningar, just go there and say, þá segi ég bara, I am sorry. mér þykir fyrir því sem ég I gerði. realize I haven't been a good father, a good husband. Ég hef gert mér grein fyrir því að hvað sem það var að ég hef ekki verið góður faðir eða góður eiginmaður eða Please help me to improve. hjálpaði mér til þess að bæta mig. Maybe Kanski. we have a relationship which is not in order at all. Þá erum við kannski í sambandi sem ekki að ganga eins vel og ætti að ganga. And we are very close to revenge. Og við erum kannski nálægt því að grípa til hefndar. Let it go, please. En sleppi tökum á því. Á There is hefnd. no joy in revenge, Hefnd veitir enga hamingju. but there is peace and joy in forgiveness. En það frið og gleði að finna í fyrirgefningu. Why should you punish yourself Hversu nættur að refsa sjálfum þér? because of a wrongdoing what someone else did to you? Vegna þess sem einhver annar gerði sem var rátt. Be at peace with everyone, Lifið í friði við alla menn, as far as it depends on you. eins langt og það í ykkar valdi að gera svo. Let's pray. Við skulum biðja. Our Father, our God, Faðir okkar og Guð, we just realize that you live in community. við gerum okkur bara grein fyrir því að þú býrð í samfélagi And you created us to live in community. og þú skapaðir okkur til þess að lifa í samfélagi. Whether we live in a family Hvort sem að við erum í fjölskyldum or we have friends around us, eða höfum vini í kringum okkur, any kind of community, hvaða tegund samfélag sem það we just want to be a growing person in this community. við viljum bara hvernig sem samfélagið sem við lifum í, þá viljum við vera að vaksa og dafna í því samfélagi. Teach us how to forgive Kenndu okkur að fyrirgefa and don't allow us to harm ourselves and others because of unforgiveness. og ekki leyfa okkur að skaða okkur sjálf og aðra með því að fyrirgefa ekki. Lord, help the men who are here to be good husbands and good fathers. Drottinn hjálpaði mönnunum hér til þess að vera góðir feður og eiginmenn The women to be good mothers and good wives. og konunum að vera góðar eiginkonur og góðar mæður, That they would be really the light of the world. svo að þær mættu með sanni vera ljós heimsins And the men would build really an ark to their families to be saved. og að feðurnir mættu smíða örk sem að bjargar þeirra fjölskyldu And help those who are children, og hjálpaðu þeim sem eru enn börn whose parents are still alive, sem að eiga ennþá foreldra á lífi. that we show respect. Já, bara hvort sem við erum ung eða gömul til þess að við getum ennþá heiðrað okkar foreldra And we acknowledge that our parents are wiser than us. og að við gerum okkur grein fyrir því að þeir eru vitrari en við And we don't question their love. og að við séum ekki að efast kærleika þeirra. So Lord, help us to have our relationships in order. Svo Guð hjálpaðu okkur til þess að koma lægi á samböndin okkar. Because this would glorify you. Þannig að við vitum að það væri þér til dýrðar And this would contribute to the peace
and to the joy of our nation. Og það myndi líka stuðla að auknum friði og gleði þjóðar okkar. This is our prayer in Jesus' name. Þetta okkar bæn í Jesú nafni. Amen. Amen. Ég vil þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Ég vil þakka honum Janosi fyrir að koma hérna og tala til okkar. I would just like to thank you, Janos, for coming and speaking to us, and for all of you who came to listen. Og við sendum honum Michael Hamilton kveðju líka. We also send a greeting to Michael Hamilton and thank him for his lecture here. Og takk Jón fyrir að þýða fyrir okkur. And thank you, Jón, for translating. Og við viljum minna á það sem hafa skráð sig á matreiðslunámskeið að það á morgun klukkan 4. And we'd like to remind those of you who signed up for the cooking course or class that it's tomorrow at 4 o'clock. Suðurhlíðarskóla. At Suðurhlíðarskóli. Og svo náttúrulega heilsu námskeið okkar á miðvikudögum, framhaldsnámskeið. And then of course we will continue our health seminar on Wednesdays. So thank you.